lamsogo chini thinang channel no naiwi tongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini Jamatia hodani okra, chini somajni okra, chini sir Bipra Kumar Jamatia bai chwng tini kisasa kok salaigani bagwi phai sok phaikha. Puilano chwng tabok sir no lamsogo chini thinang channel o. Hwnkhe sir, je oro kamingo sok phailaimani, bo bisoino twiwi tini oro sok phailaikha. Jora kisani bisingo ma salai sinai, belai khe hambai. Chini mwtai kotor Baba Goria biya kwrwi, biya gwnang hinwi mangnwi tongo. Haikhe ni porompora chwng mwtai palailai pujilai phaimani Jamatia hoda. Dwk hwnkhe no mwtai mwkhang chini dabon khaju thai tongo, mwkhang tongo, prai 60-70 bosor rok kakhe no kisa terek nosto wngmani nai hwnkhe bono age porompora swnai ronai rokni takhuk rok oro chwng si nukrukliya ka aswk kwdwkni Gahunondo. Boni bwsa hwnkhe Chandra Bhakta, boni bwsa hwnkhe Ganga Kumar. Omorok tak swnai roni hi hodano sanwi nosto wngphano chini chuchu yong bura rok age swnarwi kwlangma ba nosto wngkhe chini yago chwng swnai rok phi jano hai hwnwi hoda o borok sakhlaimani gwnang. Hwnkhe semani boso thangnai hwnkhe kusuku biya gwnang mwtaini bo kisa nosto wng tongma ba tabok hai no chwng jephru pha o mwtai mwkhangno chuk chalro uyar saka o je Baba Goriani aswk luwa jima manwi kwbangma beli teli somosto kha hwndi tirisu joto da kotor kotor hwndi thung chwng ha o ma tongya. Puja paikhe chuk chalo tisai ma tongmani no je dino sapta kaisani swkang Babani bagwi chukti sungnai, chukbar sungnai hi sungphuru si o manwi no kari mano, hai khe kari manya. Bisa o waisa. Bisa o waisa. Hwnkhe ba aphuru si ma tobogo. Hwnkhe belai din keseni bisingtwi kisa teregwi reje rok wng tongmani no borok no tabok oro Narayon ni tei boni phayung takhuknwi ang thik bumung ma sok bailiya. Borok takhuk tha. Tei boni kaka bwsa masa tongkho borok. Tabuk dino to kwbangma swnai romanai. Chini Jamatia o bo kwbangma sanwi tongo. Haipha purba purush age je porompora si boni khai phainai rok ba. Nosto wngkhe chwng swnai rwnai hi sama baino thangnai sonibar dino chukbar sungmani manwi kare laikha, kare laikhe o Baba Goriani mwkhang dabon no bo kare mana rwgla hanta. Haikhe sonibar dino no oro toi phailai baniya ni nogo ma twlangya. Nirokni nogo si o swnanai baniya no toi phaigwi tukuk roi musuroi neramis charoi kwthar khe ma swna rwnai. Hai hwnwi sai rohorjakma bai borok je sonibar dino phaikha hor wng phaila hwnkhe swna phaimaliya. Robbar, Sombar, Mongolbar. Tin din nang laha, tin din nang bai khe pai laha, baniya ta khe borok bwswk rok bo ma rw lai kha, bono to chwng no sana kok ya, chwng siya bo thang ya ta, borok jeswk hajar pha roi ma tong thung, hwnkhe sana bai laha, miya sarwi prai sal habai sana lai laha, hwnkhe borok kisa posa rok roi rowa musugu hi, oroni takhuk bukhuk luku phusu moyal moka joto no salaima bai no miya sana bai khe sarwi horo pha twlangma khamang bo borok sama bai no aiwi joto posa khalaisa roi rohowa musugu hai hi sama bai no miya na phailiya khe tini aidro ang bo phaijakha borok bo luku badai tei moyal. Moyalni panchai rok akorok joto je patro mitro rok kuthunglai, kiriton rok khailai, oro ailai, posa rok rwlaijak khe malai phailai hanta. Hwnkhe tabuk jora hwnkhe posa rok bo pailaikha, tabuk nokphang oro o swnarwi rwnai rok jekhe phano okra sar mai khosa kholma thangnai hwnma ba, tabuk mai khosa kholbai khe chini babani mwkhangno twlang ang thangsinai ta. Boro ma thangnai? Suksima biya kwrwi ba. Biya kwrwi sina. Omorpur, Twima Kwthar Moyal, Suksima kami ta. Aro tabuk kherphang tongma ba. Bisi bwswk wngkha aro jaga? Aro 2 bosor puja lai ha. Taklai bai? Tabuk hwnkhe 3 bosor wngnai ta. Khipi kaithang wngnai ta, chini Jamatia kok bai ba. Khipi sa, khipi nwi si hwnma ba. Tabuk bwskangni sonibar hwnkhe khipi kaithang. Aro Baba Goria bachanai ha ta. Hwnkhe tei kaisa o biya gwnang hwnmani khe bo jaga? Biya gwnang hwnkhe Twikhama Moyal, Pitra bai, Pitra Moyal bai ekdom nanglaijak, Twikhama Moyal hwnwi, para hwnkhe Pitra kami ta. Aro biya gwnang, bobo baksa baksa no chukbar sungo, ekei dino chukbar sungo, borok baglaijak, Jamatia hoda ayangni ayang, ayangni ayang borok baglaiwi no chukbar ma sungo, tak buisugo bo hai wngnai, mwtai bacha phuru bo hai wngnai, biya gwnangni mwtai balnai alka, ochai alka, kherphang alka, hwnkhe biya kwrwini bo mwtai balnai kherphang, joto bandari tandari je samung nangmani pot, hodao je pot gwnang, joto janija alka ba, ayangni ayang, ayangni ayang khe puja khaijaknai ta. Hwnkhe tei kaisa Baba Goria tabuk takhuknwi je siri sitini simi khlaijagwi tongmani, bophoroni simi takhuknwi khlaijakha tei bophoro Baba Goria no makha Jamatia hoda eba joto Tiprasa ni wngwi khlaijakmani. Kebo palaigo raisok, kebo palaigo wasok, tirsul bo hai khe palaijakmani. Twmani bangwi omo hai juda juda wngkha? Amono tabuk biya kwrwi, bortoman tabuk oro tabuk chini Samphari hadugo sona rok phaimani, bo khe bwswk kwdwk chini chuchu yongbura, chuchu laiwi yongbura rok sa si o biya kwrwi no khe samaliya, aswk kwdwk ta. Aswk kwdwk. Biya kwrwi masa tongma si takhuknwi kwtha lailiya khe walai laiwi jaga sompoti twi de walai laikha. Ba toma age ba chwng ba swkal mwtai rok honglaigo. Swkal mwtai kwlwng hwnwi rwkhlaijakma mari. Haikhe para ma tongliya khe thangte, thangte thangwi si, haipha si o para ma tongya pha si bo buisu phai khe mwtai kai. Buisu phai khe mwtai kai khe si thanglang hwnmanya de, hwnkhe si Swba, swba thang? Buphayong. Oh, buphayong. Hwnkhe yang o kherphang o mwtai palainai ta. Hwnkhe si Nakalika si sok sigo, thangte thangte. Hwnkhe Nakalika khe boro jaga kwlai? Ayang Mizoram ganda si hwnble, chwngbo nukliya ta tabuk ba rajyo rok hwn tongliya na, Nagaland hwn kaisa si rajyo ba tongble tak ba, Nakalika hwn kwrwi ble. Kwrwi. Age bo Nakalika hwn tongo hai ta, sikang deso wngnai ta. Hai bai si bo boso phai khe o Baba Goria mwtai no kai. Hwnkhe no bo thwi thang ha, busuk bwthai bora rasi rok si sikang rok bai kubulwi songsar wng tong rw phila hwnkhe ba. O sikang rok mwtai no palai tong ha, hwnkhe borok kwthar liya, kusu hai wok bwtang ha, tok bwtang ha rok hai surduk wngjak liya baba. Hakhe si Tripura ni raja no imang sa phai la ta. Ang aro tong sojjo wng liya, ano jekhe pha na phai sidi. Sama bai si biya gwnang hwn juddo khai nai phinai. Bo aphro raja ni senapoti tongnai Pug Narayon, Porokhi, prodhan senapoti hwnkhe Pug Narayon ta. Bo no 110 son Tripurabdo. Hwnkhe tabok 1433, prai tabok last wng tong ha. Tei sal 110. 110 son Aphuruni si. Tripurabdo o Aphuruni si. Sei nai la ha ta. Hwnkhe phano Jamatia rok sei nai ya raja si. Raja ni senapoti khe tongo aphuru Pug Narayon. Borok juddo khlaiwi. Raja le bo soba raja khlai? Raja hwnkhe Donno Manikya. Donno Manikya sabai ta. Amalo. Amalo. Hwnwi sabai ta. Chwng ba aphuru ba abo achaiya kha kaiya kho ta. Chini baba tirok sa de achai kheno achaiya khongnai ta. Chuchu tirok si achaiya khongnai ta. 110 Tripura do hwnkhe tabuk 1433 hwnkhe koiso bosor kwlai kha naidi, 110 ni 1400 hwnkhe 1323 bosor. Bwswk kwdwk o biya gwnang se. Aswk kwdwk wngkha. Bwswk o biya kwrwino hwnkhe aswk sono ba tokchang pha bolongo huk khaithani mwtai mamani khe si samaliya. Hai kereng kothoma hai khe si mwtai first Baba Goria no mangranai tokchang pha hinwi si khna si ba. O biya kwrwino manai. Biya kwrwino manai. Tokchang pha. Tokchang pha hinwi salai. To ani guru gusai bur buri okra. Bosongni kwlai Jamatia bosongni de na? Jamatia bosongni. Jamatia bosongni. Hai besi kwrwng phai bani ade. Hwnkhe ta khe hakhe si sei tei phai phila ha. Hwnkhe o kwbwi thusa soitono twi tongo, ker kwthar twi khe raja Jamatia rok no omono bo palai phisi di hi, Jamatia rok no bar roi rok khe ba biya gwnang bo biya kwrwi bo khe mangnwi wngha. O juddo khai twi phai. Juddo khai twi phaijak. Bo khe buphayung, o biya gwnang. Biya gwnang. Bo juddo khai twi phaijak. Tabuk Pitra kami go tongo ta. Hwnkhe tei rok ba bahai khe boni o Baba Goria ni ba bo bo aro behar khai na, mwtai ba, waslok kainai rok, Debbarma rok hwnkhe waslok soksa khe bwlai laisa de bwswk narwk tei risa kaisa khajak khe kailaio, koloi rok hwnkhe jatha kaina, keba raisok kainai tongo, age ba joto halam, molsom, kaipeng, koloi, rangkhol ring age joto jani ja kaimung taisi nwng sama hai. Keba waslok, keba jatha, keba raisok, hakhe joto se kaini de age. Haiphano chini hai original khe chini teisa betikrom, chini teisa juda ta. Hwnkhe borok ba waiklai rok se kaiyo. Senani phungo mwtai waslok rok swnam lai. Buisuni simi kaijaya ta. Buisuni simi kaiya borok. Thung senango. Senani salo. Phungo kaila hwnkhe sarwi sal hakhe horo hwnkhe khibi rok. Borok khe hai mang se. Chwng ba buisuni simi bacharwi se hosini sasini phlak khe chwng ba ma kaima ba. Hai ta. Juda, juda, juda wngmani khe bahai khe wngkha na borok je palaimani. Bono to toma hin sasinai, kena ko toma sanai rok ba. Soi soi original chini Baba Goria latha song twi mano bag rojakmani hai rok ni sabai lanta. Chwng ba aswk kwdwk hai hajar hisab ni, sot hisab ni, kwdwkma din ni bahai khe borok mwtai bag rojak kha rok no bo chwng ba aswk bahai khe sasinai ba. Hwnkhe tabok Koilampur Moyal. Koilanpur Moyalo kisa sa nukjakha kok pherlaigwi tongmani ba kha koilaigwi tongmani hai. Hinkhe oro bo haino tabok bisi tham rongwi Goria biya kwrwi kaijagwi tongo. Hinkhe o kaijagwi tongmani no oroni moyolni je tangphang, sak bai naikoljak hin je khlaigwi tongnai moyolni tangphang song. Hinkhe je hodani wngwi je tangphang song, bono bahai khe uansukjak tongo je tabok je kwthalaiya wngwi tongmani ba kha koilai tongmani, bono le bahai khe khlaijaknai bobisot rogo mohai uansukjak rok de tong? Uansukjak tongo, taklai thangnai February 28 tarik khe chwng tarik khailai laha. Kwthalaiwi agini hai, age je wngmani wngkha, bul wngkha, kokba chini hoda okra lenglajak Bikram Bahadur pha, tabuk bortoman MLA, aphuru hodani GS secretary wng tongo Rampada Jamatia. Borok pherlaimani bisingtwi phale wngkha, hai phano omo hai khe to chaya hai hwnwi hoda uansuk laiwi salaiwi dui bar tin bar salai laha. Hwnkhe ani nogo bo agok thanglai laha, iyang o ta kisa pher tongnai rok, o hamani bagyo. Tabuk twma professor rok de khlai sidi hamani bagyo songrok, o Srishti songrok, engineer khaina Srishti. Borok thanglai salai agoklai, chwngba bono rutuk tongo. Twma khe ta kisa kha koilai pher tongmano. Hodao thusa wnglai mano he chwngba naisingmung naisingmung salaimung salaimung ba khatung khajani bisingtwi tarik khailai laha ta, tarik khailai ma. Kok salaigani bagwi. Kok salainai, kwthalai sok si paisinai. Kwthalai sokani bagwi. Hai, hai, wnglai ma si phone saholai laha borok. Khoroksa panchai bo 83, 1383 wng tong haphu, tei khoroksa tak pherlai tongma digini boroni moyal secretary bo Twma giri lamokma din de hongkho tang hwnwi chwng tarik khai phi sinai, tei waisa tarik khailai si ma wnglai sinai sahomani. Tarik gothok. Tabok kwrwnglai hoya kho wng tong hwnta borok. Gothok lai graya. Asa khlaiyo, jekhai pha taklai wngya pha bwskang bosorogo le wngthothok. Tabo ayani borok rok je kisa porejak, nukjak, sijak rok belai khe agok laiwi tongo, hwnkhe asa khlaiwi bwskang bosorogo je age age tongtwi rokno jotto hoda khe tonglaiyani no kha phaibainai ba wngnai hwnwi asa ma khaio ta. Hwnkhe tabok oro Koilampur moyalo je tabok salaimani bade, omo hai khe hoda bai kwrwngya rok twi de tongkho Tripura ni bisingo? Tripura ni bisingo le tei kwle kwrwikha, Jamatia le ta. Tei Murasing kaisa ayang poschim, ayang Sonamura homa ganda digi age Jamatia khe bwswk sot bosor rok wng khna. Jamatia ni karnai rok. Kagwi Murasing honjak tong hanta. Hwnkhe Murasing rok Jamatia ni mangsi borok? Murasing rok 42 poribar thangnai 5 bosor, 6 bosor ni age go haphai phijak. Ayang Bwswk, bwswk family? 42 family. Kami khe bo kami ni kwlai? Kami ang thik muitok kwrwi khe ang tongo. Haiba Sonamura amchai ta. Oh, Sonamura amchai ni. Sonamura amchai ni ta. Hwnkhe borok bo omo hai kheno pherlaimung wngwi de thanglai kha na communication kwrwi ni bangwi de omo hai ba wngkha? Communication khaini kwrwi kha. Agi o dota kulanga honjaknai bo hoda o twima twi rw rang rwya hin khakjaknai soi soi chini culture rinai tising poja horma rok thung Jamatia hai kok sama rok bo kulanga hin oro Ompi twi du ganda ro Domlakha ganda ro si soi soi Jamatia hai khe tongo, borok dolsa tongo kulanga, hwnkhe Murasing bo haino Jamatia nini kakmani. Bahai khe age ba teisa korakori huk kotorma sok tha damiri musuk duljagwi khain thwimano si mosok duljak khain thwila hi chalai hi Murasing. Murasing hwnjago ta. Hakhe si hodani bumung pharjak bumung pharjak lanta. Hwnkhe Jamatia ni thangnai mangsi na? Jamatia ni thangnai kulanga bai Murasing. Murasing bai kulanga ni badai le tei kwrwi de? Tei le kwrwi. Bo je khai phaimani koloi rok, akorok le tei alada kwrwi de. Oh, aswk no na? Je Jamatia ni kaknai hwnkhe kulanga bai Murasing. Hwnkhe kulanga homa rok le biyang digi rok tongbai na borok? Kulanga khe kom tongo tabok. Ang jana mama hwnkhe ayang Raima digi kisa tongna, Russia digi. Hwnkhe Korbok digi kisa tongma mari. Oro thupasa tongo chini o twi Ompi, Ompi ganda Domlakha kaiping ganda ro thusa tongo kulanga ta. Bo khe ang si nugwi laha thangwi kulanga para ta. Hwnkhe tei kaisa ang sa muchuk phima hwnkhe hai si. Tabuk oro kisa pherlaijak Koilampur moyalni mwtai kailai hi taising nwng swngmani, Baba Goria kailai hi swngmani. Kintu bo holai khe borok teibo jolenai walai pha kwlai sinai haini je muchuk twi tonglai grela thung hi ma tong hata. Bahai khe hwnle bo niyon ya, niyono kwrwi. Age je ha khai phaimani porompora si, kherphangni gusti si kherphang mano do, ochaini gusti si ochai maro. Jeswk pha rang gwnang wngthung, ri gwnang wngthung, kok kwrwng wngthung, lang kwrwng wngthung hai pha si kherphang romaiya, mwtai balnai romaiya. Mane bongso kwrwng ano? Bongso satai kwrwng phaijak, bono si mwtai balnai ma rogo, kherphang ma rogo, ochai ma rogo, hai ta. Tei alaka chini upodesta phu, hoda okra phu, tei oinaino GS, TS, tei to thung mohonto bogla rok hwnkhe, bandari rok hwnkhe thung rok mano, kintu por thang, song thang hwnkhe ochai, mwtai balnai, kherphang. Kherphang. U song thano hwnkhe je bongso goto rwk phri si bono ma rogo. Hwnkhe ta borok rok lai ma rogo. Hai rok singya hai, o chwngbo kaiwi phunuknai, o hai rok wnglaimani hwnkhe prai niyon yo kwlai ya ta, niyon no kwlai ya phano. Nirok bo hai ba khai ba sok ba hwnkhe bo tei o walai ya rok pha musukjak sinai hai rok pha sinai hwnkhe ba Je musuk twi kailai tong ro thwngkha, hai hi hoda ba tong hata. Kintu niyom no khlaiya bo. Hwnkhe borok borok swrwngkha ba o nam no. Mwtai jibro ni nam no. Ba twma twma khaithai no. Bahai khe borok le swrwngkha ba borok. Hai ta. Sir, tei kaisa, tabok Jamatia hoda to customary law manjak. Bo to already customary law manjak. Hwnkhe tabok je luku rogo eba nini moyol rogo, prosason no twigwi je phatani haste go nungma hai, gangbura no swngya sak, prosason ni borok yak rwlak phaiya kami go. Eba jephano select khaithani ba samung khaithani go gangbura ni soi kwrwi hinkhe ma khaiya. Bo hai rok le o customary law ni mote go bwswk jora twi khlaijagwi tong, Jamatia hoda ni bisingtwi. Kintu bo order o se hakhe se tongo, tongphano khainai rok aswk karjokari khaiya, haini bagwi se haino tongo. Haiphato thangnaini go bichar achar khailaiwi chini borok bo baksa buchiya. Bichar kalai khe to khoroksa jekhe pha kisa chaya kuknai, khoroksa kisa chajak kuk, bono no bichar malik rok ba panchai wngthung, hoda okra wngthung, chaudhuri wngthung, bono no bo kisa chakuk ha, bo kisa chaya kuk ha, hin bichar no ba pairok le, panchai rok pha le, nwng o divorce ni pha wngkha, ba hui, o bwsa bwtwi kaklaima rok pha wngkha, kaklaiya o nana tiya sikok mangkhok ni bichar rok pha wngkha rogo, baksa mechenjaknai rok hwnkhe si hai jolai ang chaliya kahai bwkha o uansuk naiyaui hai court rogo thanglai hwnkhe kwbangma omo hai divorce rogo court thangnai rok phirok phirok rwi rohorjak baila. Bo khe tak chwng hoda okra wngwi sano kwbangma phirok rwi rohorjak tak Udaipur soktwtwi Khumpuilwngni tei ayang Biring Tokruni borok chwrai bai chwrai bwrwi hwisoknwi rok kok banglaima rok court o laisorlaima rok thung phirok rwi rohorjak. Tamani bagwi phirok rohorjak? Nirokni somaj o thik thik khe bichar hai khe rai khaijak hin kagoj to bwdi. Haiya sak chwng, mane somaj ni rai khaijak. Somaj ni rai khaijak khe phunuk phaidi. Somaj ni. Bo si thik, haiya khe chwng khaimaya, hai khe phirok rwi rohorjago ta. Hwnkhe oro Killa Bazar gandani Twirupa kamini bo haino Burima Moyalni bai bwsa tiyasa chakri de tang khaimani. Hai nabo naliya alka hanjagwi bwhwino naliya wng tongmani. Kagani hi bwhwino kaga hi oro somaj o ba wngliya court o thangmani phirok rwi rohorjak hanta. Somaj o sini rok ma kagrani somaj jai khaimaliya hi somajpoti rok chwngsa omo jai khaimaliya court o yachak lai sidi hi borok order rok khe si chwng yachaknai. Hai hi phirok rwi rohorjak. Ain bai khajak ba tak ba. Khajak ta. Hai hi honjak ta. Hwnkhe prai court song ba manwi manwi kwlai tongo ta. Chini borok si manwi ya khe. Ne chwng tak torogani nang tong ta, samung no pura khaiga nang tong. Pura khaiga nang tongo. Chini borok si hakhe hai iyang somaj o buj pailai yagwi court rogo thangmani chaya ta. Nwng somaj o paisokgra di, paisokliya hwnkhe nwng oinai wngjak sokno hwnkhe kwbwi kwbwi ni aro nwng bichar ang le omono mane jagra manliya, ang chai tongsa ba ano ba chaya khaibai lang, hai hi saibosto khe thangwi court o thangdi ta. Botrok hwnkhe chao. Ta hwnkhe aphuru o bichar khainai rok nono soi khai ma rohornai, omo rokno chwng hai hai khe bichar khaimani, hai hai khaimani, chwng mimangsa khaimaliya, o mimangsito khe ma rwlaha, o kok swijak hwnkhe court song yachaknai ta, yachaknai ta, ei hai se. Hwnkhe belai belai khe hambai sir no, chini thinang mangphiligo tini kwrwngmani bagwi sir no paiphle paiphle hambai.